Hello, so pete ho na bon chavin ni khopha. Tu ni khwain ba chila na sakit hutin. Ki pom te in o elek simte bol jola ko na pakai ba chela ngei ta thagaw la hin dei khen pin ma chunga ki pa thu ka hin season. It's ba chela cho hile pose pakai in chunga sa in chule shara ha si hau ki min chunga sa in thagaw bang bo na alo le ha sange tila ko pakai ba chela dingin ken chong hin sa nge. Thagaw vang bo na le pakai thu se phung di pin nagam phung le cha pa in da tha angai so no le pin ma sa upan na da than lang go thil pe do di pakai in ai sole aha sange aha ye go thil pe do hi thagawa din vang bo na sang di dal halo thei lo o ka go lu mang pha chon se gal do ding le go thil lu pe do ding ko na ahung khung ye don bud aha sange lung don mi thi pum min ima zo se ka de lung hel a ye o ta nei sun go lu aha sange aha ye go thil pe do he thagawa din vang bo na sang di dan halo thei lo o ta go lu mang pha go thil pe do na mun moria tha phung ta chan le chan tho le tho thi le thi dam le dam gen the kim cheng tho a thi san na e tha pa pakai ko na don bu dingin ka ki pan tha aha sange aha ye go thil pe do he thagawa din vang bo na sang di dan halo thei lo o ka go lu mang pha kai hin khole iza kai ka pe do ni chun ka cha lung dong he in tu in tim ko inge tiu gal awa ki pa na la hinge yan te ti thu a hong hong tan hallelujah aha sange aha ye go thil pe do hi thagawa din vang bo na sang di dan halo thei lo o ta go lu mang pha
dan halom thelo o ka gulu mang pha pathinin ba chilai sa do ne te ho zo si bon chake wa dinin phathe bo pi ta ban te ka ke pa e